Ama chen anop ji chu. Tua cha hin tin. Leiset a kholjinna phat ho achai ta phanin, phat ho hi in pat diu, apan ba kai chal diu hitan tin. Program pa hi aphat hi pung 10 a kipan ding kiti ahin. Hiche masang ahin, tuni nikho a, sah le lhang a, chuteng le loi le pai, nu le pa koi hijongle, program kipat masanga hi, program sunga phat mun chang lou, amin chong lou ho dinga hi phat chomcha i hon diu ahi. Hichea asei nom jouse isei diu ahin, program a phat. Mihem tamtah in, cha le nao te neipi. Cha le nao te neipi u toh kilhon a chu nam tina hin, eiho vengtup dinga hi amol lhang mun ta ngai te koi. Nam a dinga nam khankho gel them tah. Nam a dinga ahinkho, atahsa, chule lungthim, anei anga, petdoh jou a, hinkho mang pate khat hi. Tuni nam a, an nau na chunga hin, tulai pa VV Eastern Zone in jong, bolthei imacha akinei poi. Hichun, sugar kg 1 toh, chukit toh, khongnoi toh piu tin, pon khat hi, ipau, kakam hi, Thanghu kam hi, khu tin, hiche chu eiho jousen ibol thei nau, hiche chu hin tin, thil dang thil dang a, phat phat le, hiti chun cha le nao te jong kipe tu nao te, hichu hi chun, tu hin, kagol kapai te ho jong chu, mi jouse um jou pon ga katoh khom piu. Loi lamkai te hon hiche, ithil keu chu hin choi vin lang hi ve hin. Hin pi lou chun phan te. Loi le gol hon um lou ha. Te la te te ama le chi hung la piu chi pi tam sugar le khongnoi hi kihon kan piu hin. Abe pa jong le tute jong le koi jong le. So hin tin, tuni nilhah lang ding lang le, cha ni kicho na na don ding kan ti te. Hiche chu hin tin. Hiche chu kihon phat chomcha, keiho a kona, program kan men nau hiche chu hin tin. Akibol ho hi, eihon igel sang le neo jo jong kibol hin. Mihem in agel chu kalang te pi ham ti hin, keihon ijat hitabang chun kabol jou pouve. Hijongle, akham kham a, alim katho uva, hitabang a hichu kan bol nau ve hin. Lhomcha chang le Pakai Pathen in phatthei boh uvin tin, hiche sanga hoi jo le pha jo a, akit akit le kipe jou theina diuvin Pakai Pathen in nam phatthei boh peh uvin tin, hiche insunga kan bol in, oi Pu Thangkam in idalhau jongle, insunga anu, aji, achate, Pakai Pathen in umpi in tin, hiche sanga apa khang sanga achate khanga, khantou le nam machalna um jo hen ti chu keihon chomcha houlimna kanei chu chu hin tin. Kanao hihen lang chulai a, kanu kapa te hihen lang khosung mi hijongle, pastor pan jong taona hoitah in ahung manpeh chu ni vei sang ahung manpeh. Pakai phat khat beh peh nalai in tin ataovin. Ahinla aman chea chun thu ho jong sei thei tapon, kihoupi thei, kho le khang jong athei tapon. Thu asei jongle amu amai jong aum tapon. Asei bang chun ataona hi alhung toh abangin ama dam tahih jongle, kamu kapui jou chun phat khat ahung limin. Ithoudoh o, ikaidoh o, ichesah o, tin nilhah khat chu ihung umpi cheng ho toh kache lele sah uvin, katou lele sah uvin, thu asei jongle kou jong in kou thei tan, ihe in. Kapa Khaibem ho jong taona manpeh in ahung in ahile, He pa, kakipah e, tin chibai abol in. Kei jong ihet lou ahitan, chea pat na kapuidoh a chun, ahin chea chun ihe tan, ikou kou jengin, anatna jouse jong akisei in. Ahile taona jong akiman in, ken jong taona kamanpeh in, nathi nahin jongle Pathen khut a kilhan in, kati le henge atin. Alup pum chun atao, atao jin. Pakai, mi chonse kahi, kadam sunga nadeilou kabol khah, kasei khah le nei ngaidam in. Kathi jongle kahin jongle na angsunga nei umsah in tin atao tao jingin ama hi. Ama hi alhagao jong nom a Pathen in angaidam ding jong kakinem in kalung jong among in ahi. Pastor pa chunga jong kakipah in Pathen phat khat beh pe nalai in atin ama dam tahi jongle. Limna phat khat nahin nei a, athi chan geiya kakihou thei u chu Pastor pa taona ga ahi ti jong chu kaseidoh nom in kakipah in ahi. Chujongle kajipan eidalhah ta jongle. Abul a pat na kin muntin gamtin a kahin jen jin. Ahin nahet soh kei diu ahin ama hi. Hiti kisei le seiset naipon sei angaipon kiti jongle kiti thei hin hijongle ama hina hi. Mi phatah ajicha lungset tah domthem tah mi chu ahin. Ache chena a jong ama hi. Mi lhathei mi ahin, mi phamo chu ahipon ahin. Ama hi kicontrol lelna khat hi anei jing kei in ahile. Kah le kahaose jun kah le kahil jun kah le. Amasang ding ho hi kaseipeh jun kah le. Kajo khamsan in, suboi thei chan jong kasuboi jun hiti hin kabol in ahile. Aman hichu ahe maman kah le akiphalam jun, akiphatlam vangin ama hi. Ipi kisei da ham khat hi aum jing kei in ahile. Ama jong akisih thou in adammo a pat in chun. Adam sungin Pathen deilou le insung deilou tampi in um jongle Pathen koma um ding hi katahsan in kakinem in ataona ho le aochang ho ahung limdoh dan ho hi kagel in ahile kalung jong among in athi vangin ken jong doctor muna kaumna hon a chun taona kaneipeh kumin, O Pathen, kaji hi athi jongle amona jouse ngaidam in nang angsunga nomin umsah teten genthei sah hih in akhelna ngaidam in katin kataopeh, kataopeh, ama jong akitao jui. Hijeh hin kalung among dom. Houbung mi ahin, khosung mi ahin, nungah gollhang ahin, nute pate ho ahin, namin chang uvin khat khat chan phalou hih jongleng. Kim le pam a u le nao ahin, kanute kapate ho ahin, khosung lang, Moreh sung lang, khokim khopam a ja jouse ahung uvin. 500, 500, 1000 tin eipe uvin, amit gumseh in jong ave pouvin, hichu hi kakipah mong mong in, chijeh a chu kipa thu seilou ding kanop. Hijeh a chu kipa thu seilou ding hi, kei dinga kabat lentah ahi jeh chun nang hita hung um jouse ho jouse chung le eijan hapiu, eijan toupiu, tu le cha ho hen lang, tu le be ho hen lang, koi hijongle. Nachung uva hin kakipah in, Pathen in nathilpha bol nachung uva, ajat ja, ajat som in phatthei naboh soh kei uhen ti chu. Keima aji hina a, kajipa chungchang a, kakipana le nangho jal a, lhaset hih jongleng kalungmonna, kahin seinom hichan chu hitante, kakipah e. Nupa te lang kahi, themcha khat hin sei inge. Thangkam hi ahile, mi phatah khat ahi. Tucha hina mun a jong hin, kavet u le hin. Akisumona hi aumpon. Ama kiche dan khu achom khat ahin ahina. Kihet suh sa un chu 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 min koi ta. Nengboi in jong hin kavet le hin Thangkam midang hi lungset hile jong a in neipu hi lungset mong mong ahi ti tu chun kamu loi. A oipo chunga khun alumsah in, Thangkam toh chun akihoulim lim kom in. Akei khu la ipi kilo ding tam ta kei khu lunggim kei. Akol lang khu le khun amasa a khu kan pu pet va jong khun jan hi pung 8 le kibah ro thei lou ahi. Apung 7 le lhing ta. A Thangkam la hithei talou. Ajo jo na in kan bol bol uvin kan pu lou. Ajing ni athai nin nan sei kit uvin nang, han kan pu kit u ahi te, ti kit u. Ahung kipu kit. Anop chom tai ti khat chu hung kimu na. Jani khatvei nin chun ka gache kit in ahi. He Pakhai i kati di tam o, aram di nei ta chu ne, aman ahi nai. Ei chibai in taona kamanpi na hin. Ahivang jani pung 10 ding in ka gache le, alai cha ta chu ka gatoh kit talou le ne. Ahuti chu ahi hi na. Ei kati nopna chu ei. Boina lah jong hin ei kithopi khat u aum in ahi. I hahsat teng le jong ei panpi, ei kithopi u, i Pakai Lhagao Theng hi aum in ahi. Jesu Pathen in loupina le choiya-na chang jing tahen. Ei, keiho lang khu kahung le khat le ni bou kahung uve. Nangho lang khu nahung le gari toh ni le thum in nahung uvin ahile, akipah in ahi. Hichan teng a dinga hi, mihem kiti hi le, athina ding mun ajot ahi bou ve ni. Kakam kiti hi, tuchat hina mun a jong, alhillalna aumpon ahi. A insung lang vang chu iti ding kahepoi ana. Keiho pute lang ding vang a khun kapahcha lheh uvin ahi. Ama chunga kaboina ho hi khun boina in kasim pouvin ahi. Chujou teng le jong kakipana khat hi aum in ahi. Mi keh khat hi nupa ahi vanga adammo teng le kive nom lou um chu na. Kachanu Nengboi hi na, lungset a lang ngailut a chu min kamu ni. Janin jong mil a, Grace houin a, doctor jong, ana kapin. Akoma kadingin, akei jong ikap sasa in. Kanao, hiti behseh in lhun phat le kapin e. Anom mong mong pon, achunga kili lele, akoi kap. Nengboi vangin, a inneipu hi, alungset mong mong in, angailu mong mong e ti hi. Kakipana hi mipite koma kasei nom. Kachanu jipa hi u le naote ho. Alhillalna hi kingaidam ute. Kum thah dungjuiyin kingaidam ute. Thangkam hi kavet le ama hi ngetsa uve. Mihem kiti chu kilhin jou lou uve. Alhillalna ho, u le nao, tu le chate ho, pu le pite hon alhilna hi. Tuni ama hinkho abei tabangin, ilhasetnau le ilunghanna ho jouse mangsah u ti, beisah u ti. I Pakai Jesu jalin khat le khat kingaidam ute ti hi anukhah pen a kasei nom ahi. Kei hin sei. Tuni Thangkam, ka insung mipan eidalhahna chung uva hin, Paotinmang achapa akaina EMRS. Tunin ama laimina chu hung kalsong kahiuvin. Tunin principal pa chu um hen nang hin ama houlim le phalheh ding ahin, ama hi in muna jong hung lhung, sorry, school muna hung lhung nailou ahi jeh chun, alhanga chu kei hung kahitan. Hiti toh kilhon chun tuni kho phatna lai insunga U Thangkam in eidalhahna chung uva, keiho school in jong lunghempi uve ti vetsahna chu hung kahiuvin, hitoh kilhon chun ngailut vetsahna le school in hitabanga insung mi hitabanga thina manna tohna aum teng le chun lunghempi vetsahna a, saipi khup khat ahin, chini bongnoi, hichu keihon school mina kahin pe diu hintin. Insung mi ala thei uma lungset tah in nanga ning lahpeh lou chun phante. Keima phat chan tante. Pan tau hitin, pung 10 ahung val tan. Kholai lang ho chu themkhat akichai man poi ti jeh uva chu phat chomkhat chu ikai chu u hintin, phat ho ipet diu hitan. Tunia phat patna la isah diu hi houbung la 294 tuni kiholdoh uvin lang, program nung langa jong chun amin, hichu isah khom diu hintin. Chule phat pat taona hi Phayang houbung prayer hung hintin. Choi jouse hung kichai chai le houlimna phat hung kipan ding ahin. Houlimna tong ho jouse jong nahin kigot cheh diuvin Pakai minin temna ahin. Houlimna khatna hin CSC in hin lan tin. Chule aban le puten ahin lah ding. Athumna hi insung mite phat hung hi ding ahin. Houlimna phat hung kichai chai le, lhahdohna le vuina kin hi kin thempu hintin. Chule lhan lama iche diu. Ihung kile teng le ibonchauva laimuna hi ilut kit uva. in muna vailhun taona khat inei diu ahin. Hichea chu Pa Jamlen, maicham deacon in eilahpeh diu ahin. Tunia phat chomcha ikimanchahna diu program chu ahin. Tuin, houbung la 294 chu ibonchauvin dingu sakhom u hitin, Pa Janghon phat ana kilahpeh ding ahi e. Ngailou, thingnoi jong poi ngailou. Chungsanga khopi nomtah chu. Chua ni hung ngailou. Chunggama lengchoi huhhingpa le Pakai. Genthei molso cheng toh cheng ui. Chua chun ahsi bangin a eng jinge. Chungsanga khopi nomtah chun. Hiche insunga inneipa kasopipa U Thanghoukam in tahsa thina ato tah jeh hin, Pakai athi le ahing umkhom theilou kahi tah jeh uvin, khosung mi, houbung mi, jet le vei, sah le lheng, u le nao, hing le kom chengse toh Pakai, nalhachapu mapuina noiya, ama William nakin kahin manna diu ahin, lungset tah in Pakai nangin ma eipuihoi diuvin nakoma kataovin ahi. Phat chomcha kahin manna diu ahin, eisunoh phat thei diu jat chom chom ho kona nangin neihoidoh uva, kaphat ho hi nalungsetna vanga kitup tah a kachai theina ding katiuvin, keimo kahiuvin, ijakai kaphat ho ahiuvin, nakona hin vop in, ijat na hin eihuhhing u ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Hitin, houlimna phat ipat diu ahitan. Houlimna amasapen pen a CSC hon phat nan lah diu. CSC ho phat hung kichai chai le, pute hon phat nan kilah jom pai diu. Pute ho phat hung kichai chai le, insung mite hon phat nan lah diu. Chudungjuia chu phat chu ichal kit diu hintin, tun amasapen pen in CSC ho phat kahin pe nahi. Ni, ko, isopipa uvin eidalhahna chung uva, hitobanga thiot thei dinga, adeh a sah le lheng ahin, khosung vengsung mite hin bonchauvin amasapen kangailutna salam kahin peuve. Thi chung hijongle, mitsing khojin chung hijongle, thiot theina laiya Pathen in damna eipeh jiuvin, Pa Pathen jong thangvahna eipeuvin ahi. Tuni hin seiding tamtah aumpon, adeh deh in, jani pung 10 lama pat a chu, chulai vengsung mite, nungah gollhang te ho ahin, chule minu mipa te ho ahiuvin. Tujan khovah keng jong ihung hah uvin, ilal mama diu jong tahsan aumtai. Vaihomna dol le, tobanga chu pan ilah soh kei diu ahi ti jong chu, kitepnau hintin. Tunia umtalou Pa Thangkam hi ahinkho thusim chu nagel leu chun mi jousen ihet diu ahi. Veng sunga dinga jong khomthom tah, chule lamkai a hung pang jing mi khat ahi. Hiche toh lhon chun tuni hin, hinkho kiti hi Pathen khut a um ahin, ama hinkho chita jongle, adeh in vengsung committee, Revangphai Administrative Committee in ngailutna kinei jingin, hiche toh lhon chun, vengsung in akichepi ji, vengsung mina chini bongnoi hi, ijakai ho chu, ajou langa chu ana kipe ahitai. Hia chu chairman pa chu jani, ama jong hi akeng damlou ahi, chu ama chu houlim ding kiti ahi. Ama hi jani Chikhol langa pat na Shillong ahung lhun a, nga a, chilena chun akeng akilho, net sit kin hia chu keiman phat kahin la ahin. Hichun tuni hin CSC in bolthei imacha kinei poi. Ahin, adalhah insung mite hi, Pa Pathen in a insunga lungmonna le lhamonna chule chamna hin pe tahen ti hi chomlam pen a, CSC phatna kahin seinom hitan chun tin, seikhel a ma le kingaidam ute, keima phat hitan chu tante. Kahung dingdoh thei jeh in, amasapen in Pa Pathen kahin thangvah masapen in ahi. Tunia pute phat hung kiti ahile, ahen tehse ho dingdoh le kilom tah ahi. Chapang chacha pute phat na hung kidingdoh hi kilom kasah behseh poi. Hijongle la alou theilou hung hi phat na chu hung dingdoh hin tin. Hilai a, tu chunga pute phat sunga seinom tamtah kanei nahinla, chate, tute, tute lang thu hung hi phat ding, sei ding hi tam behseh poi. Tu chunga hi kasopinu kin vang hile tamtah kaseinom um. Hijongle, tunia hi kaseinom pen, ipi ham tia ahile, kei chunga hi nanta hithei lou ding ahi, ti hi hatah a katin. Nangma hon mama nakilah diu ahi ti hi hasea kana sei. Ahile Lamka, Moreh a hin khat um kit in, Moreh a nu hin, Moreh a pa hin, kadammo e ati kit in, ajinu in, acha chu hung khoh a, second chu hung khai ahi. Ahin hiche chunga hin, pute houlimna ding phat na jong hi, a second khai pa mama houlim le kilom ahin, Lamka langa ho hatah a jong tao kit in, kei chunga hin houlim te chu nangman nalah ding ahi ti jeh chu. Seithei jongle tunia hi kahung dingdoh ahin, Moreh le ahilou va ahile, Revangphai sunga tam kimu diu ahi. Ahi nai, abul lang chu hung kiphah le sao tah hiding ahi. Tunia hi, chilang phat chu kaphah talou ding ahin. Adeh a, tuni hin pute atatai a, kapate ho chu um hen lang hile jong asei. Bible in jong asei. Chate ho nanu napa thu nungin ati khat hi. Chate ho kijui diu kadeisah khat ahi. Ahinla tulai mi atamjon nu thu pa thu ngailou mi akitam tan. Aning a kakiha sei hih beh jongle, hiche a lhangpi khat athi ta. Lungnet, ahilou va le nasetna tamtah. Hijongle, chulai tunia tute chan kavailhah nom pen khat tham tai le. Tua hi imakho uva napiu, nanu jong hi, neojo in tilam ipu ipa ten ajah da pi khat. Hiche hi hithei vang hen lang. Ahithei ahile, tute napiu hi, nakikou lut uva, inpi sunga aum ding vang chu puten kadeisah pi pi khat. Kasam khat na chu kahin sei ahin, inpi sunga umlou uva ahile napute hi lunglhai lou ding ti hi tunai kaphon, insunga kaphon. Hiche chu hin tin, tunin alangkhat na, tupa Thangkam hi, mipi Moreh kho pumpi in jong angailu e. Revangphai khosung min jong angailu e. Akhohsah e. Ahin, hiche lai ahin, ama hi, tuni nikho hi mi hi akipah a koi ta hi kalah. Apohnat jeh a, mipin apohnat jeh a, insunga tuni nikho hi mi hi tamtah ikikhop diu ahi ti hi kaseidoh. Hiche chu hin tin, tunin, alangkhat in imakho uva, tute hon jong, akisei bangin, um uvin lang, Kakam in jong, Tu masanga alangkhat na, hilai insunga, nasopi na unao changin, ahilou le napute changin, nahilna hi alangkhat in, jui jou te hijongle tu. Tuni nikho nangin, hiche lai insung nadalhah a, nachate, nanu, nasopi ho, chang nadalhah a, nang hi thi masa nahitan. Hiche sunga hin, nasopi chang, ahilou le, khosung mi, koi hijongle, nalunglhai louna um kha jongle, kaseidoh uva ama jongle, nei ngaidam din lang, tunia hi nang hi athi masa nahitan, keihon jong, alangkhat na, bolkhel tohkhel, kinei a jongle, ikingaidam diu ahi ti hi, achom lam tah a, kahin sei hin tin, seikhel seival ama le, ngaidam u te kati pai. Masan, hitabang damna phatpha peh uva, tuni nikho keima anaopa jong hilai muna, ka upa kin achaina nikho a ding thei dinga kam jal in, Pathen in damna eipeh jal in, Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tuchung hi sei ding hi tampi aumin, hijongle chate thil chom hin tin, ka u nu ang chun kipa thu tampi chan seitan, hijongle avah ne tia jong chu hin chom louvin, keima hina mong mong in jong kipa thu kaseidoh nom in. Tuchung ka upa hung dammo hin, adammo chungchang hi themcha kaseidoh nom in. Jou teng le kipa thu chomcha kasei ding ahin. Ka upa hi ken jong kana hevah pon, adammo hi Christmas masanga pat a ana dammo ahitai. Ahin, ken jong kana het lou, Christmas jong hi phatea jong chu ana man lou ahitan. Christmas kichai hin, eihin kouvin, aman asei chu ipi ham tile, Boi, mimin, sumpa neiholpeh in lang, kei a kon in la ima um thei tapon. Kei jong kijen inge, Lamka lama kijen inge. Kagel a hile, chupat tah chun sumpa holna ding kei a kon in jong ima chun um thei pon. Hijongle anatna ho chu kaven ahile kapuna in, punatna jal in chun ken jong, ipi hile, Lamka lama nakijen ding mong mong ahile, bhara hin lang ipi hijongle abul chu keiman kapatdoh ding tante, ti chun kana sei. Thangcha nia eikou ahin, nethouka nia chena ding ijakai hi kasuhtoh a, kakoi ahitai. Ahinla, mani nilhah chun ka unun eihin call kit in, kagachen ahile, Seingam tahin, kagachen ahile, ka upa chu ana hanat in, ana kithing chulchul jengin. Chuphat in chun kei hi kalung adong lheh jeng tan. Chulanga test a gabol uvin ahile, scrub typhus jong anei e, athin jong ahanat e. Tichun kei chu ipi ipi na hile, Lamka lama hi sol tete ding ti hi ka plan e. Ahinla, anatna chu asan bol tah jeh hin, aman jong athoh lal tah jeh hin, pung 10 don in, Seingam tahin, Thangngam kakou lhon in, chua chun kapolut uvin, Ngamkhai veng a kijenna mun nursing home a khun aum tan. Chua chun ahung kijen pan tan. Ahinla kei chulai chu kakigel lhah thei nailou e. Anatna hi sang ahi tah jeh hin, Lamka lama che ding chu kadei nalai. Sum le pai chu umlou vangin, thina lampi pi gong nante ti chu kalungthim a kakoi. Hin, adam ding chu kadei mong mong in. Chuna kijen tan ajona hin, hoilai mun a nakijen ding ham, lai a nakijen pei pei ding ham, ahilouleh Lamka lama che ding ham. Sum le pai hah jeh jeng hin tin, langkhat a kagel a hile, chan in kapang in. Sumpa paipa lah ding hi jong le ka lah. Tichun, lai mun a chun kijen in lai thei lou phat in kan pudoh ta. In mun a min jong chu pai ka nei ding nai poi, ahinla, anatna ho chu ka ven ahile ka puna nalai. Ama la kijen ding thanom kei, dam ding adei. Ahivanga sum le pai ka nei lou chu ka gel ahile, ka puna behseh jing in. Ka lhisun ka kap. Tunin jong ka kap tapoi, ijeh inem itile. Ezekiel bung 18na, chang 4 nan sei. Don hinkho jouse hi Pakai a ahi ti bangin. Mipa hinkho lang chapa hinkho hijongle, ati bangin tuni hin. Hinkho neipa chun akilah ahitai ti hi. Keiman jong achaina pen a ka noplhahna chu ahitai. Adam ding ka dei behseh jeh in, lunggel jong um thei talou in hiti hin ka upa jong toh umpi man talou hel in sum le pai ka hol. Lunggel tah in ka hol in, insung mi toh ka kitho uvin, pan ka la uvin. Ajo jo na in ka u nu jong hin, ei kineppi mong mong in. Hei po na u hi, dam ding ahi ti hi ama jong asei sei jing, kei jong hin. Kei a kon a hung doh thei ding ham tia hi agel ahi. Apat tah chun hung doh thei pon hijongle. Tichun hapen kipei in. An na man lou hila ka lhei a. Hitia hi. An bol uva ahile. Thum tham khat chu ahung kimu in. Lamka lama poh ding ham, Tamu a jon ding ham, Tamu a jong khatvei kipoh a, hung kinung poh hita jeh hin. Ka lung u adong in. Tamu langa ijon diu ham, hoilai Lamka ijon diu ham, tia ka u nu hi ka kou a ka doh. Tunin nangman decision kilah in keiman vang ka lah lou ding. Lamka lama jon ding atia hijongle, sum le pai ka hol ding, ijon ding. Tamu a jon ding atia hijongle, nangman na kigel lhah ding. Ajeh chu keima hilang kholang in ka ti thei poi. Kei dingin ka u hijongle, nang dinga na ji hi. Hiti hijeh chun, nangman hoitah a na lunglhaina pen ding chu na kilhen a, hilai mun a chu pui thei tai, ka ti le ka u nu hin. Chule Pa Sesei, ka Pa Sesei jong hin nasatah a ka suhboi, ka suhgim e. Chuti hilouvin, Kikim te nupa, ka Hatching te nupa, ka bonchang uva ka kitho uva, suh le tunga hi ka lhei to a, hitia hi ka bol le le uva ahile Tamu lang ka pu kit tauvin. Ajing hin eihin phone in, ka u nun, na u hi aoldam tai, thu jong asei thei tai, lam jong jot thei tai, ti le ka kipah mong mong. Ka u hi dam tete ding ahi ti hi ka tahsan. Adam ding popo ahile jat lut jongle, jam ding ahitai tia hi ka kigel a. Ahinla. Chu, athu ka nungjah kit na ahile ama hi, ho, alal cheh cheh e, na u hi adip le, alol kikah lai kah e hai tai, ipi ti ding ham, ti hin in phone kit tan ahile, ka lung agim behseh jing in, chupat tan chun ka sei in. Ipi pi na la doctor hon ipi sei jong hin ngai in. Na nu hetsah in ka tin. Phone line jong um thei lou. Ama jong mun chom beh ahung doh jeh in phone ji hahsa tah a. Aji ahin dalhah a, kei in phone ji. Ka nung phone jong le hithei ji lou. Tabang khat chu hin. Hiti chun, ka u nun in phone in, chaina in doctor pan dong tan ahile, doctor pa hin, ama hi adam ding jongle phat lut ding ahi, akum, alha ka sei thei poi, phat sot tah a lut ding ahi, na jo diu hinam, ti ho chan gei ahin sei phat in, hinan chun hah lheh jeng in, hijongle, adammo pa in ka dam ding ahi, ka dam ding ahi, ati ahile, iba lo ding ham, ijen diu. Hiti chun, ka kihou cha hin anung chin chun, ama hin lal cheh cheh, lal cheh cheh e ta. Ka u nu tu tika ji le, kei jong alona ji kihe lou, sei ji jong kihe talou. Hitabang dinmun chun ka um in. La, adam ding kidei lheh jongle, tuni hin dam jou talou a hung kile hi ka gel ahile, langkhat in ka puna lheh jeng in. La langkhat in ka gel ahile ka kipah in ka upa hi. Keiman le ka inneipin jong ka jo kham tah a pan kalah lhon a kajon lhon ahi jeh in, ka u jong hi lhase ponte ti hi katahsan e. Hiche hin tin, chule kipa thu a kaseidoh nom hi, tuchung ka upa ahung dammo a pat a, eingailu, sopi u le nao, sah le lhang a, kol le phai a, eingailu hovin, hiti hin hospital a nan jong abil abil bil jing uvin, kei chu phat jousen kam jou pon. Deisen in dohkhompi, Board of Deacon chule houbung sunga church pastor pan jong angailu lheh jengin, hiti chun taona toh thoh in, aman jong taona agamanpi jiuvin, abil uvin kakipah lheh jengin. Kei hilouvin ka upa hi kahin polut uvin ahile. Kahin polut uva pat hin ajan toupi, ajan hapi a mi tampi aum uvin. Ka upa hin adamdoh lou vangin mi tampi jong asuhboi ding katahsan, hijongle, adammona chungchang a ngailutna neitah a, eijan hapi ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi. Jongle, ka upa dammona chungchang a, hilai le Houlenphai kikah nung poh ma poh a, gari ahin todoh peh u ka Pu Thangsei te insung, mo insunga kakipana asangin ahi. Ka Pu Thangsei hin atupa hi angailu mong mong in. Tichun agari hin itcha lou helin, ahin todoh peh uvin, tichun suhpoh toupoh katho uvin, phat jousen ama gari chu kamu uvin ahi. Chun, itei henlang hile, mi bangin kinei jou henlang hile, driver khosa ahilou le pipi hang chu kipe thei ding ahin, chu jong chu kabol jou pouvin, ka pu nabol ho jouse hi atupa angailutna abol ahi, tia hi isanpeh diuvin ka pute chunga jong kahin tem nom in ahi. Jongle, ka upa kahin polut nau hin, lai amit ning, upai um tapon. Hiti phat hin, iphat lam sasa in, U Paomang koma hin, nakisei nahi le ama jong itcha lou helin, ajing tah le hin potdoh peh uvin, khovah ken kathing uvin. Tichun kajan hapi uvin. Aman jong athil anei, agou, itcha lou hela, asopipa ngailutna jal a hin todohna jal in jong, U Paomang te chunga jong kipa thu kahin sei nahi. Jongle kol le phai a, deisatna kol langa ka pute hin, eingailu deisat uvin, keiho kache thei lou vang uvin amon, phat jousen eiboipi uvin, hiti chun pan eilahpeh uvin. Amaho jal in jong kalung u among in, tunin ka upa um te hijongle, apanlahna ho geldoh uvin ahile insung miten, amaho chunga hin, kakipanau sangtah kaphong uvin ahi. Le ka pa Sesei jong hi, kol langa ama hin line kilahsah a, hiti tia hi kiboipisah ji ahi. Hiche keu hilouvin aman jong ajo khamtah in, U Thangkam chunga hin sum le pai in jong pan ala nalai in. Ama chung, ama le insung mite chungin jong kipa thu kasei uvin ahi. Jongle, ache masat pen dinga hin boipiu, kol langa, Kau Hatchin, chule Kau Lumang ahin, amanin, achena ding bahara henlang ipi hijongle eitodoh peh uvin. Chule, Kikim le loipa amanin apui ahi. Amani chunga jong hin kakipana asangin ahi. Insung miten, kakipana chung cheh uva kipa thu kahin sei uve. Chuntin chule, veng sunga CSC ahin, chule, Youth Club ho ahin. Ngailutna neitah a, kilom tah a, ka upa Kim chungchang a, pan nalah jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi. Chule, achaina in, insunga, ka tute ho jouse, iche insunga tucha ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei uve. Insung miten. Tunia, nagennau, nacholna ho hi, insung miten, tuten ima kape jou pouve, hijongle na insung cheh uva Pathen in phatthei naboh hen ti chu kaseidoh nom in ahi. Sum le pai a, chule tha le jung a hin tohdoh ho jouse, khosung dong sunga, sah le lhang a, u le nao, pi le pu, lai mun a, min phah dinga kilom tah, kamin phah hei, am phah hei jongle, nei ngaidam uvin lang, thilpha bolna jouse chunga, insung miten kasumil pouvin, kakipah soh kei uve ti pa hi, achaina kasei in tin, chule achaina pen in, tuni hin, ka upa hi, insung mite in, kakosa uvin, hijeh chun, en hin nalouva, hung ho jousen, hiche thivui kichai le, en neh soh kei diu ahi, ti pa hi, achaina pen a, kan seidoh in tin. Keiman, kaseidoh nom hichan chu tante, ti pa. Houlimna phat ho chai tauvin, tuin kin thempu Pastor pan phat nan lah ding ahitan. Pakai, kahinkho bei ding phat neihetsah in, nikho ijat kahin nalai ding ham? Kahinkho chedan neihetsah in. Adihtah a mihem hi nisa lim banga kitol tol a, panna bei a kisulung jing ahi bouve. Mihem in thil akholkhol jin koipen nin akichom ding ham ahephapoi. Pakai, kahinkho bei ding phat neihetsah in. Tuni hin ahung kikhom mipite ho jouse ahin, insung mite ahin, i Bible uva chu David in ana taovin, Pakai, kum ijat kahin ding ham? Phat ijat kanei am? Neihetsah in tin ana taovin, Pakai Pathen in ana hetsah pon ahi, ti jong hi tuni phat a kaseidoh nom in ahi. Chule sopipa u Thangkam, ama jong hi lungset umtah ahin, Pathen in ama akouna ding phat apen, ama kom abelna ding phat apen, hiti ho jouse jong hi ikipapi uvin, Pa Pathen ithangvah jouvin ahi. Hilai Chavangphai kahung lhun ni jan in, adamlou ni taopeh dingin maicham deacon pan eina puijin, eina pui ho lah a khat chu tunia umlou pa hi ana hi. Hospital muna kana che in, taona kana manpeh in ahi. Pathen in phat ahin pe, ahin pe in. Tuni hin kaga seidoh nom chu ipi ham tile ama seh hilouvin, insung mite ho, chule ahung kikhom ho jousen ihet jing diuva kadeisah chu ipi ham tile, itile ihinkho bei ding kihelou, itile eiphat ahin phah ding kihelou. Hia hi phat jouse a hi kiging jinga um a, ihinkho jong hi Pathen dei a man ding ahi ti hi isuhmil lou diuva Pakai mina kahin tem ahi. Pehpeh thu akimu. Adang adang vang hi hinkho ajop pehpeh thu kimu lou hel ahi. David ana taovin, Mosi ana taovin, kum ijat kahin ding ham? Kahinkho che dan neihetsah in, aphat sim dan neihetsah in tia tao vanga Pathen in ahetsah dehdeh lou hel ahi. Hia hi ipi ham tia le hin Jacob Bible chun, hinkho hi twimei tobang ahi ana ti. David in amu pen tah hi nilim kehei tobang ahi ana ti. Tunia hi, hitobang hinkho hi inei u hi, kiletsahpi thei hilou hinkho inei uve ti hi athahbeh a igeldoh kit diuvin Pakai minin kahin temin ahi. Insung miten jong Pakai Pathen in phat ahin tep teng le hin, sum le pai a choh ding kiti jongle kichohdoh talou. Thahat sunga thanei suna tuhtang ding kiti jongle tuhtang thei hitalou. Ipi chu kibol jongle eiho a chu aphah ni nan phah tengle Pathen program ahung lhin tengle ahithei lou ahi. Pathen in a program ahin lhunsah masanga chu akigongsa a ana um ho hi avangpha ahi. Insung akigongsa a um a, nupa akigongsa a um a, chate akigongsa a um ho hi avangpha pen tah ahi. Jinga nang phat hung hi ding. Jinga kei phat hung hi ding. Ei phat ahung lhun tengle ipi isei diu ham? Na, kakigong poi, kakigong poi, kiti ding ham? Hoitah a ikigel diuvin Pakai minin kahin tem ahi. Reverend Solal chun ana seiyin, totna tobang in ana seiyin. Khonunga kagel gel a le dih kasa in. Tese athi jongle akilom poi itiuvin. Chapang athi jongle akilom poi itiuvin. Koi hi kilom sela thi nahet uvam ati. Asei a le dih kasa in. Ahivanga hiche kangai laitah ahin, kalungthima um khat chu, kei jong hi kathi ni tengle, kahoubung mite, kaji kachate, kaloi kagol hon, Reverend Pu tua thi hi akilom poi eiti thotho diu ahi. Ahivangin ka Pathen in akilom sel e eiti ding ahi ti kahe in, mi in akilom poi ati a, Pathen in jong akilom poi eiti nalai ding ham? Hiche pa hi hoitah a ivet diuvin Pakai mina kahin tep ahi e. Hinkhoa hi ahing sot, adam sot ding dan dan a ikiletsah ji jong hi pailhah phat ahitai. Hinkhoa hi kagel gel in, thi kiti hi ana umlou hi poupou le, Pathen hol a koimacha kium lou ding. Thi kiti aum jong hi Pathen thangvah ding joh ana hi. Ithi a chu kihing thei ahi. Kasei ji tan, Eden hon a khu, mihem teni achonset jouva khu, Pakai Pathen in hin thingga khu aneh louna dinga, cherubim vantil angasah e kiti. Chonsetna alhah jou hon a, hin thingga ana nekha hon le, chonset puma tonsotna hing ding ahitai. Hia chu Pakai Pathen in ahet jeh a chu, hin thingga aneh louna dinga, Pakai vantil ana ngasah ahi. Pathen in Eden hon a kona ana nodoh ahi. Ipi a ana nodoh ham? Hin thingga ana neh khah ding chu kicha ahi. Hin thingga ana neh le i Pakai Jesu Christa hi cross a ana thi talou ding. Eiho lhatdam a ichan talou diu ahi. Hia hi thina kiti hi Pathen in achaina a hi ana phatsah ahi. Tunia jong hi thina kiti hi mihingte dinga aphatsah ahi. Tunia hi insung miten jong Pathen in pha asah ahi tia khu ilah diu. Ahung kikhom jousen jong thi kiti hi Pathen in pha asah ahi tia khu ilah diu ahi. Hia chu Pathen in pha asah jeh a thina lhung ahi, thina alhun jeh a chu Pakai in jong eilhatdoh u ahin, ihin kit thei u ahi ti jong hi hoitah a ihet diuvin Pakai minin kahin temin ahi. Nangin mihem hi achonset jeh a engbol a suhdih ding nagot teng le, aman a-it penpen jong nget neh bangin naneh, nanen nabah gam ji tai, adihtah mongin mihem jouse hi hu kihaikhum a hing maimai ahi bouve, ti hi David in ana mu ahi. Tunin jong insung mite ahung kikhom angailu chengin jong Pakai phatsah, Pakai program ahi ti heu tin, Pathen program hi kei chunga khatvei le hung lhung ding, nang chunga khatvei le hung lhung ding ahi ti hi nahetna nalah dinga Pakai mina item hitin, iseidoh nau Pa Pathen in athu phatthei eiboh peh u hitin, ibonchakeiyin ding utin, sun nikim louna gama ti chu isah chai le keiman taona kahin man ding ahi. Utin, kong chu hin domdoh uvin lang, taona kaman chai tengle hin semtup uvin tin, lhan lang hi achai lou hin tin, taona kaman chai le la khat le ni jong nahol uvin lang. Langa akong chu hin domdoh uvin lang, polanga taona kaman masangin. Taona hin nei inge kate. Thu akol jin nachai tan, nangman neiteppi bang uva, leiset chu leiset kiso kit ding tia nasei banga, tua hi lhan lam kahin pot diu ahitan. Pakai Lhagaovin neilhonpi uva, nalungsetna eichan diuvin Pakai nakomin kahung taovin ahi. Lhanmol a jong nangma loupina kamudoh theina diuvin, nalungsetna neichan diuvin Pakai nakoma kataovin ahi. Adalhah insung mi, aji acha, asopite jengin jong lungmonna lhamonna neiya, Pakai nangma lungsetna channa dingin Pakai Lhagaovin eipanpi tauvin tia, ka Pakai u Jesu Christa mina kataovu ahi. Amen. La khat le ni hin hol uvin lang. One, two. Nom nom in. Nom nom in, nom nom in. Hala, sempo. Anna ho thugil khat kaseipeh nahiuve. Iboncha inei mut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pen chu hai khat sunga mitphet kah louva iboncha kikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho jouse mun mang thei louva kaithouva um ding, eiho ikikhel diu ahi. Tunia hin isopipau, inaopau Thangkam hi leiset chu leiset kisoh kit dinga Pathen in ana tep banga hi thokitna ngah laiya hi lum ding ahitan. Hichun Pakai Pathen loupina dingin keiman taona hin nei inge kati. Hatchungnung pen, thengchungnung pen ka Pathen, Hepa, kho le vengin ka Pakai Jesu Christa nahung tengle kangah nadiu tia lhanmol abolnau mun ahin, ka sopipau Thangkam hi akholjinna chaiya, leiset chu leiset kisoh kit ding tia nana sei bang ahin tuni hin kahin bol diu ahitan. Ama jong lhagao choldamna neiya, adalhah insung mite a jong lungmon lhamonna uma, khosung mi, houbung sung mi, angailu chenga dinga jong vang le ham aumna dingin Pakai Lhagao Theng in eipanpi diuvin nakom kataovin ahi. Nikhat tengle Pakai, vo thina najona hoiham, vo thina namidenna hoiham tia, Hepa, lala la ngei pen sala a ajaona dingin Pakai Lhagaovin eipanpi diuvin nakomin kahung taovin ahi. Ima jousea nangma hung kichoi anin lang, nalungsetna eimusah tauvin tia, ka Pakai u Jesu Christa mina kataovu ahi. Amen. Tunin keima Reverend Lettinlal Chongloi, Pastor, KBC Centre Church, Chavang Phaijin, Pu Thangkam hi leiset chu leiset kisoh kit ta dingin, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin. Adang ho kikhin doh utin, la sa utin, gollhang hon hin vui tauvin te. Hung mang in tin, in langa ana kile tau hite. Hanggukam Haokip, akum kum 26, athi ni 14/1/2026. Pathen henga taona nei u hite. Lungset them, ka Pau theng tah mai Pathen. Na lungsetna lhagao in nei umpi tauvin tin, thangvah tah thon ka Pakai deitah Jesu mina ka them ahi. Amen. Tia, tu, ka neh kon uva na cha hat lou lhasam pen hijong lang, na koma ka thumna le ka taona, ka khelna teu ngaidam in lang, adia ka thum kha ho jouse phatthei neihin boh peh uvin tia, eihuhhing a nahin sol u ka Pakai u, Nazareth Jesu mina ka tao u ahi. Amen.